Ento in kong inen rac rac pa bedo ki lutino cakke angwen nyo abicel, kong waketo abicel dugo piny. Pien ni lunyodowa yang con, dako acel nywalo lutino aparabic. Meno ma yang con. An ma atye ka lok kedwu-ni, nyek daa, nyek daa munywalo mamana, en kene dako acel onywalo lutino pyeraryo wiye angwen. Babana okwanyo maa ki i famili eno-ni, maa bino onywalo wan aparabic. Ineno? Ineno kodi we? Kit a yang Acholi yero kwede, gang ma inongo dano nywal iye, en aye gang ma kodi tye iye. En ka ma omyero ci kwanyo iye dano. Ento ka inongo gang dano tye abic, abicel, kodi-ni enoni kadi itero ni ipyem ki lawoti ki nywal, obingayi pien iyero kodi marac. Okay. Manyor kodi dano bene tye. Kodi dano tye, omyero onge. Kodi dano kiyero ki i ganggi. An mere ki i bika mere pienne dong nongo calo an eni abiko nongo ni yange mere dano mere Acholi onongo gitye ki ker mere ma dano me nywalo ata kit mo keken ka in pud imito nywal iromo nywal. Ineno we, area ma Acholi weko onongo ginywal odok oweko dano nongo ni pi nywal tek. Me acel, ocakke ki i nyim Lubanga dok tye wa i Baibul. Baibul owacci wunywal wupong lobo. Kare ma lok ma kit man kicoyo pire, onongo kwan bene peke. Itye ka nene? Aya dano okelo kwan me ngeno gin ma nongo wangi pe romo ngeno. Dano okelo kwan ma kikwano ki cente. Co dano gucako neno kenyo ni kony anywal pe ka inywal culo lutino kwan tek kono gwoko dano tek ento ka wan odok bot omegiwa mukene ma gitye ki kalca ma meggi calo ojong onyo macai ojong tye ki dyangi adi? Eni lim ko, ko nen macai pud gitweyo dura i te kalca ma meggi ki cikgi weng tye kore ki kore. Eni kalca ma meggi ko, ento wan kikelo kombeddi botwa, kiroyo yat i bad, kiroyo yat wa i kom mon ki iye. Co jami-ni enoni wan be oye, wawaco ni ber. Ci anyimwa ko tye kwe? Ka jwi giwaco anyim pa coli, anyim pa coli, anyimwa tye kwe? Dako kinyomo ni myero obin onywal ki gwoko dano ma i paco enoni. Aya, dako ka in dong iweko nywal lutino, kong waket kany lutino abicel i cawa-ni. Acel me apar man ma kiwaco ni acel me apar-ni pa Lubanga bene tye iye. Acel me apar pa Lubanga-ni, Lubanga mito ka in inywalo adi moni, en egam mukene wek opwony wii, kong ikoki, kong ikok pien en oneko enoni, ogamo odwoko bote ko. Acel me apar, in inywalo latinni, itamo ni myero pe oto, Lubanga waco an amito eni, gamo. Aya ka ogamo adek, I kom abicel-li, idong ki lutino adek keken. Mwakani bene dong pe romo nywal. Gangi dok tye. Dong peko dong donyo ka kenyo. Wa Acholi nongo ngeyo neno acel me apar ma pe larre. Giwoto kwede kacelo ni ka inywal manok acel me apar ma Lubanga kwanyo-ni aye idong ki ngo? Ci acwalo luwota, wangwa omeko i acel me apar pa Lubanga. Wunen maber, aa, ber pa coko mon kit ma aneno kwede, an anongo ni ber coko mon ber. Ingeyo coko mon, ka ka wawaco coko mon, bedo calo iwacci nongo Dong dong nongo dong winye rac. En aye leb leb mukene wa kelo pien ni kiwaco yet yet ni coko ento kelo mon wek awac kuman. Kelo mon laco matek laco ma tye wod ogara wod acoli kikome nen ki kelo monne nen ki monne pacone pien ni In ka itye ki wic, gin ma ngayo dano i wi lobo aye mon. Mon tye ki ryeko mo ma Lubanga ocweyo kadi wa latin ma pud tidi cako byelo wen labolo ma nongo pe oneno ki bot ngate mo. Pien ki tyen ngecci en ka kare oromo ebicito i co nyo ebicito i rok. Ci inongo ni latin laco ka kare oromo en cako lok ma abutita, yubo tong, cubo lawalagi yanga con pien ngeyo ni en ebibedo ladwar. Ineno? Ci kelo mon ma kikelo i paco-ni, in won gang ka ibedo i wang ooni calo kit ma an abedo eni, otyeno ma dong mon otedo woko, mon dako man opeto kolo kany, dako maca opeto kolo kuca, dako man opeto kolo kaca, lutino tye olwabbe i kine, in wutye wunu ka oyo mac. Neno racci, ka io gang a lawoti ineno kodi gin eno-ni, ibidok gangi ma nongo dong iteggi, Ibibuto wa piny aryeba ic mako wii pi gin ma in icito ineno gang ca-ni. Migi peke. Dako man nongo tye ki lutinne, dako man tye ki lutinne, ka ka boko dodo tye inongo kitye ka boko dodo me namo, ka tito lok me tekwaro tye ki pwony mukene inongo kitye ka pwonyone kenyo. Ento in idwogo i gangi inongo itye wun ki dako keken. Ineno? Wutye wun ki dako wun aryo i gang kenyo. Adekke nyo meni, angwene nyo wuru, ci nongo otum. Ki lutino mo aryo adek kenyo, ci anyimwu tye. A imed kor eno i kin nywalli-ni ma nyakone cik tye i kome ni myero ocit te co, ma bed te lokke ni myero ocit oto be kunnu pe odug dong gang. Acholi ngeyo eno-ni. Ee, ci dong ka in inywalo awobe adek, anyira abiro, ma nyuto i gang kenyo wun wubudong ki awobe adek, anyira abiro bucito. Ento acwele-ni onyek anyira abiro-ni, en bene dok waco pwonyo ki tyenene ni, 'Ineno lumegiwu ocito e, kel wunu dok abiro-ni, mukene ocul wang jo-ni ki gang kany.' Pien ni yam ka ma kidongo lutino abiro-ni, ka ka dano ngat moni ocito i kulu, moni opoko ocito ka rego, moni jo moni gucito i yen, Jo mucito tic i gang eno dwogo yot. Ci ka an dong lumegina ocito abiro aco, an dong acito akelo dako acel keken ni an amito acel keken. Acel-li dong pe obiromo gwoko wele ma bino i gang. Lamera ca ka wele obino, diki dok welo pa lamera bene dok obino, diki maca welo pa nican obino, lamera bene olo ki dakona bene olo ki tedo. Dong doko geyo be Doko be geyo, doko lanywane de pe imito, pien ni Ca ducu tye ka tedo pi pacogi dano. anyira-ni weng gio ka kemo kenyu. I mego madit nongo dong goro, in ni eni aye dakoni omyero okemme ka gwoko gang. Teto welo mukene welo bino rwatte gang welo aryo mapapat, pacogi anyira aryo gang. Ci dong ineno kite dong bedo gwar kwede. Ento ka ce dako-ni cani tye, dako-ni cani tye, dako-ni cani tye, dako ca bukelo dek i dye bar, ni eni bene bukelo dek i dye bar, ni eni bene bukelo dek i dye bar, ci inongo ni dek oromo welo weng, oromo dano weng, dano yeng, pien keno nongo tye abiro manyen i gang eni. Inen. Ci oweko acwele onongo nyek, mito ka nyako bucito kuca, koro bene tye. Ento man kombeddi ka icito i gang, anyira ka dong ocito, latin laco ki gang kany wai en edeg mon, mon ayela. Eh? Ci Rubanga yam ocweyo dano ni onywal opong lobo. Rubanga wacci lobone ni lac, ento i lobo pa muno wan onongo ni dong kiyubo ot i wiye ot i wiye. Ento ka idwogo botwa kany, wan Afrika, inongo ngo mukene pud tye lwak eka ma nongo dano pe iye wa kacel. Ci mwaka mene ma dano bio kunu i ngom enoni? Mwaka mene ka pe kinywalo anywala? Ineno? Nane awaco kany, gum pe te lokke ni tye i kwan, en aye gum nongi. Ngat a pe okwano bene gum tye kwede. Wiya po dano mo yang tye bene professor. Professor mo owaci ee man ka dong ni dano eni weng okwana anga ma bigero teng ot lawote. Ci en oweko Rubanga oketo ni. Dok giwaco ni jo ma pe okwano ni pol kare en aye ka icito i gangigi inongo nongo gangi gulyel en ma gukwano ni bene ca kene dok inongo nongo dyekal obake nongo inongo kacani bene nongo Kit gange bene pe niango ngati. Ento moni li en ape okwano nongo tye ki ryeko anywali mogo ma nongo oketo cwinye nongo gange olil gange ocungo matek irit pe iwinyo wa lok atata. En oweko an atye ka waco ki Acholi ni. Man bene ka pe dok angoli man pe ngat mo oter lokke eni calo gwoko nyo an atye ka. tamo ni dano myero pe okwan. Ko, pe ka meno. Atye ka lok mere, atye ka kwango lok ma ngat mo onongo oloko wa con. Ci man eni pe nongo ni atye ka gwoko nya ka medo gwoko nyo miti bot dano ni gwok nyo dano pe owek litino ma megi gukwan. Ko, kwan pire tek. Kwan pire tek pien dokto, lapwony, ki jo mukene-ni weng nonge ki i kom kwan. Gin ma an aneno i wi lobo tyena, I kare ma family planning tye ma pud kimwonyo yat amwonya-ni macalo kono pil ki ongo-ni kilwongo nyinge ka meno tye tye lakwan mo dano mo mukwano dano ca latic madit en onywalo litino angwen onywalo lutino adek awobi acel ki anyira aryo. Kare ma en onywalo lutino adek, ci ladit enoni acel me apar pa Lubanga obino, acel me apar pa Lubanga aye to, to obino to kikwanyo nyako acel-lu kwic. Ma dong gidito weng, lutini weng okwano o wa i univaciti, to okwany nyako acel-lu ma peya onywal cwec. To ni eneko nyan-ni, stroke obino to kigoyo awobi-ni, awobi-ni oto. Oa ki kenyo. To bino to gineko won gangi-o. Jo-nu ogedo gedo mapol, kigedo Kampala, kigedo kabedo mapatpat, kombeddi dong odong latin nyako acel keken. Latin nyako acel-li tye kombeddi lango mo aye dong okwanyo. Latin nyako-ni litine aye dong tye ka managing jami-ni weng, lutino pa nyanni ma pud gitino tino bene pien ni to onguko nguko jo-ni ma peya gunywal ineno ci gang anyeri olingo odi tye likung kung kung dano peke iye ento ngo ma nyeri otimo tye acel en kite kiwacci nyeri obino kelo asgal mo. En aye nyeri gire obedo ka liro Asgali gire mot. Obedo ka liro. Nyeri obedo ka liro Asgali gire mot. Kare ma Nyeri oliro Asgali, oketo icce iye. Ci i kare ma dong Nyeri onongo ni Asgali dong tye ki ic-ci, Nyeri dong owaco ki, pien an dong kong abedo gang jal-li. Nyeri dong owaco ki Asgali ni in ketwa piny in dong imito cito gangwu ma meno wa dong idoko. Ci otyeno kiketo jo-ni piny, an aketo piny an dong amito doko gangwa. Mama tye dong kome lyet ci owacce kong dong acinene ci dong an abicito pe abidugo. Jo-ni guyubo yub kit ma nyan-ni ogwoko paco ma kare malac-ci kiyubo yub kimiyo jami weng maber ki nyan-ni. Kara dok kara anyeri pe abituco kara anyeri Onongo opango ot oko ki Asgali. Wa cen dong owilo kom moko, owilo jami ot-to weng. Asgali dong ocito obedo kunnu. Pe dong odok bot minne kit ma kiwaco-ni. Pe odok. Anyiri dong acito Kampala, acito tyeko kuca cabit ka adwogo kany. Acito Kampala, acito bot Asgali ca. Naka Asgali ca onywalo latin laco. Man kombeddi latin anyiri ma tye latin aco dong en latin Asgali, latin ma en onywalo i wi lobo. Ci ka kenyo ka yang kato gene cok kelo mon rac ineno to acel me apar pa Lubanga okwanyo me gang ajalli oweko pa Asgali ca tye dok bene abyeka ni nyeri olo onwoyo lake omedo mukene bot Asgal ca. Ci en gin jone ceng odiko ma bikate i kaka pa laco-ni ni, 'Wan lutino pa ngati. Ci gin bicako loyo jami pa jal-li calo gin co. Ento nyako pe obibedo ki dwon, pien in kadi nyako kadi jami pa wor tye madwong akara ngo, kare tye ma pe kiye okeyo mo ma tuggi tye me loyo jami pa pa kwarone i gang kenyo ma kakane tye. Ineno? So, kelo mon ber. In ka ikelo mon kit ma an aneno kwede macalo an adit, mon ber aryo. Mon omyero in ibed ki mon aryo i nenona. An ma atye ka lok an atye ki angwen. Okay. Mm. Okay. An mega atye angwen. Eh. Ento nenona ma an aneno, anongo ni mon aryo ber. Pien mon aryo pe di, bedo kedgi pe di. Wa ayela gi igi bibedo nok. Dako ka ikelo acel, yeli ma konye pe. Ento dako ka ikelo, dok ikelo nyeke, dong gicako lokke ka laro in aye. Ci inongo ni ayela dong pe. Ngat acel myero oket discipline ne malo, ngat acel acel myero ocwal woro ne lamal wek ngo? Enong ker. Itye inene? Wa lugangi cako pwonyo ni in dong nyeki tye eno. Myero inen ni icako bedo ki woro. Bedo atata pe ber, cwer wekiko. Ineno, kicako pwonyone. Kicako pwonyo ki miyo tam mabeco weng tam icung i kom woro. Ineno? Ento dako ka tye acel keken ongiyo ngete dong onongo ni En dong ne calo en dong lobo-ni etye weng en mege. eh wi lobo dong weng kene. Aya obi o kare ma lutino dong dito. Dako dong oboloko in In dong ibedo ibuto piny en dong bedo i ii, tekke litino dong dito. Meno Bedo gonye ki ni mon ngo? acel. Meno gonye ni ngo? Te lokke in ingeyo in ka ireto ngat-ti, in ka ikelo dako in con in iye iloye we. Eyo. Eh, tekke lutino dito tap, dako dong obulokke ka loyo in, Eh, in okay. dwon dong pe. Eyo. Pien ni kitino weng Mm. ngeyo megigi. Mm. Wan co dong nongo watye out, Oh. tekke dong itekki. In dong itye out, dako bene dong dugo geyo i wii, co myero onge. Ineno? En oweko ka in ikelo mon aryo, ka inene tin kany rac, ia laling ma pe igamo lok, nongo lutino dong dito ba, ito kobo akoba i gang kuca, ko icito ibedo mot kunu. Wii kong pye. Wii kong pye. Ka wii opye, diki idugo kany kijoli. Aya cawa kene lutino dong kany ka dayo migi, in kidi daa atata kene man iweko muzee ocito kuca. Kodi daa atata ni wan pe omyero lee wiwa. Nongo in ipe. Lutino nongo ni muzee kono ni muzee ocito gang ka ca. Ineno? Manyori ka calo dako ma nyeke bene daa tutwal daki nongo nongo calo iwacci eni magoba ne tye yung bote pien ni nongo kibibino ka bedo yung bote. Inen ka dako ma ladaa ki yung kwica eyo. Ryeko pa mon en ka onongo nyeke ma ladaa mon mukene dong pwonyo ni kit macalo in dong inongo nyeke ca maro woo ni in dong pe iwoo. In dong idok lawor mwolleko wek imar laco odukko boti. Laco kono obedo calo doggola en ma kiguro-ni. Doggola ka gibiyabo dok tungcel. Ee, en in ma ladar-ni dong ibidong tung ma doggola pe dok iye-ni. Doggola dok tungcel. Ci Acholi waco ni, Ot ameni ka kideg wa yo gang ameni ngat apur pe, bedo toyo toyo, owoto coro toyone acora ka icaro. Ineno? Pien ni nongo mamani pe kimito.